فوتروس مدیا. این یک داستان است، داستان یک زنی که به حاشیه کشانده شد، اما توانست مرزهای فرهنگی را گذر کند. فاطمیه در کلیسا. این زمستان 2021 میلاد عیسی مسیح را در حالی تجربه می کند که اسلام شیعی گرماگرم مراسم بزرگداشت فاطمه دختر پیامبر است. همزمانی این دو رویداد تلخ و شیرین انگیزه‌ای برای فوتروس مدیا شد تا به کشف و معرفی یک سند مشترک فرهنگی بین پاریس و اصفهان به قلم یک پدر روحانی بپردازد. اینجا کتابخانه ملی فرانسه در خیابان ریشیلیو پاریس است که زمانی بزرگترین کتابخانه ملی جهان بود. مرکزی که بسیاری از اسناد مربوط به جغرافیای زبان فارسی و عربی در آن نگهداری می شود. در لابلای آثار شرقی و غربی موجود در این طبقات کتابی شگفت‌انگیز از تاریخ ایران، آن هم به روایت کلیسایی، یافت شده با عنوان وضعیت ایران در 1660. مؤلف این کتاب پنهان که آن را به لویی 14 مقتدرترین پادشاه فرانسه هدیه داده، رافائل دومان است. بیش از 4 قرن از مرگ او می‌گذرد. یک کشیش فرانسوی کاتولیک از فرقه کاپوسن یا کاپوچن، جمعیتی از راهبان زاهد و ساده‌زیست که معمولاً به جهت تبلیغ دین در سفر و خدمت به سر میبرند. دومان به عنوان پدر روحانی در سال 1647 به ایران آمد و البته ماندگار شد. ایران صفوی به پایتختی اصفهان. عهدی که به گفته رودولف مته، استاد دانشگاه دلاور آمریکا، آخرین دوره‌ای بود که مردم ایران مغرور و سربلند به دنیا نگاه می‌کردند. من محمد حسین افراخته هستم، دانشجوی دکتری تاریخ اسلام دانشگاه تهران، نویسنده کتاب شیعیان متقدم. دومان در سال 1613 به دنیا اومد در فرانسه. در سال 1641 کشیش شد و طبق همون سیاست ارسال مبلغان به کشورهای خاورمیانه این مدتی رو در قاهره بود و بعد در سال 1647 در اصفهان ساکن شد و نزدیک به 50 سال در اصفهان ساکن بود و در سال 1696 در اصفهان از دنیا رفت. در سفرنامه هایی که اروپاییان در دوران صفویه نوشتن، مثل سفرنامه کمفر و سفرنامه شاردن و سفرنامه های دیگه، نامش در اون سفرنامه ها اومده. علاوه بر سفرنامه های اروپاییان، نام دومان حتی در منابع اسلامی هم اومده. صفویان توانستند سطح بالایی از همزیستی ادیان را در این منطقه از جهان به ارمغان بیاورند. گواه این مطلب وجود کلیساها و کنیسه‌های متعدد در اینجاست. در این شرایط کشیش رافائل دومان ایران را به عنوان مسکن خود برگزید و با دربار ارتباطی صمیمی برقرار کرد. کشیش دومان در بخشی از این کتاب زمانی که از شرایط فرهنگی و باورهای عمومی جامعه ایران آن زمان میگوید، به نکته‌ای جالب میپردازد. باور به شهادت حضرت فاطمه و شهرت این موضوع حتی در بین کودکان ایران قرن 16. او بعد از ارائه گزارش‌هایی از کنش‌های اجتماعی مردم در مورد شهادت حضرت زهرا می‌نویسد:
او باغ فدک را که پیامبر به علی و فاطمه داده بود از آنها گرفت و تاریخ اینجا روایت می کند که برای گرفتن این باغ روزی برای بیرون کردن فاطمه به پشت در رفت، دری که فاطمه برای حرف زدن و پاسخ دادن به پشت آن قرار داشت. او لگد محکمی بر این در زد که باعث شد در به شکم فاطمه اصابت کند و فرزندی که در این زمان باردار بود بر اثر این ضربه کشته شد. این یک جنایت نابخشودنی است. نوشته او گویای این است که شهادت دختر پیامبر اسلام و گرامی داشتن او تأثیر عمیقی بر این پدر روحانی مسیحی گذاشته که این چنین به صورت گسترده به کیفیت و اهمیت آن پرداخته است. اما همانطور که رافائل در کتاب خود بیان می کند، شهادت زهرا بعد از پدرش مطلب اختلافی در بین مسلمانان است و تفاوت قرائت بین اسلام شیعی و سنی وجود دارد. ببینید در این که منابع اهل سنت داستان شهادت حضرت زهرا رو گزارش کردن، در این شکی نیست. در منابع زیادی حتی از کتاب‌های قرن دوم و سوم شهادت حضرت زهرا گزارش شده. در سال 343 یکی از علمای اهل سنت از دنیا میره و او رو وقتی که داشتن تشییع میکردن میارن و از محله کرخ که محله شیعه نشین بغداد بود رد میکنن. یکی از اونها به طعنه به شیعیان میگه که هادا والله لا کمن دفنت لیلا، این مثل اون خانومی نیست که شب دفن شد. به طعنه به شیعیان میگه. خب شیعیان هم عصبانی میشن و یه دعوایی اونجا در میگیره. شیعیان هم که همیشه این اعتقاد رو داشتن. یه نکته جالبی که در کتاب‌ها وجود داره اینه که شیعیان هرگاه که میخواستن در موضوع امامت امیرالمؤمنین و بطلان باقی خلفا حرفی بزنن، یکی از چیزهایی که خیلی روی اون تأکید داشتن داستان شهادت حضرت زهرا بود. یعنی اصلا یه حالت نماد شیعه بود. وقتی که میخواستن به حرفی بزنن، قضیه شهادت حضرت زهرا قطعا جزء مواردی بود که حتما به اون استدلال میشده. و لذا مثلا ما در قرن 4 علمای زیادی رو داریم که کتاب در مورد شهادت حضرت زهرا نوشتن. یمن جنگ زده شاید گره گشا باشد. در این شهر تاریخی نسخه قدیمی از یک کتاب با نام التحریش مربوط به قرن دوم هجری قمری نگهداری می شود. نویسنده کتاب زرار ابن عمرو است، از بزرگان اهل تسنن و از معاصران امام صادق و امام کاظم. او در این کتاب 1200 ساله می نویسد یکی از باورهای امامیان در آن دوره مضروب شدن فاطمه و قتل محسن ابن علی است. این گزارش را می توان از قدیمی ترین اسناد عقاید شیعیان در عصر ائمه به شهادت حضرت زهرا دانست. همچنین در اسناد مشابه دیگری نظیر کتاب تثبیت دلائل النبوه نوشته عبدالجبار معتزلی، عالم سنی مذهب قرن پنجم، گزارش‌هایی از فراگیری اعتقاد به فاطمیه و شهادت حضرت زهرا وجود دارد. مناطقی همچون فلسطین اشغالی، عراق، سوریه، مصر، شمال ایران، بحرین، یمن و آذربایجان. این گونه به نظر می آید که در اهل تسنن نیز اختلافاتی بین داشته‌های تاریخی و باور عمومی وجود دارد که در بعضی موارد خود را نشان داده است. به طور مثال این فیلم نادر از الشعراوی است، از بزرگان علمای الازهر و وزیر سابق اوقاف مصر. او در حال بازگو کردن یک روایت تاریخی از دفن حضرت زهراست.
از کلیسا دور نشویم. در ایتالیا مرکز رهبری کاتولیک های جهان، کریستوفر کلاسی از همکیشان رافائل دومان سخنانی از جنس او دارد. کلاسی عضو هیئت علمی یک مؤسسه اسقفی است و کتابی با عنوان فاطمه دختر محمد تألیف کرده. به رغم تمام هماهنگی‌ها برای مصاحبه حضوری به دلیل قرنطینه عمومی در ایتالیا، این مصاحبه به شکل آنلاین انجام شد. In terms of Fatima as a person, as a personality, so I am never ashamed to say that I greatly love Fatima. I am devoted to her, having written about her and spent a great deal of my life studying her. I have great devotion to Lady Fatima and great sympathy for her sufferings and her sorrows as a mother and as a daughter. این کشیش که استاد مطالعات عربی اسلامی است، بخش زیادی از زندگی خود را وقف مطالعه اسناد اسلامی در مورد حضرت فاطمه کرده. او معتقد است The legacy of Lady Fatima and her carrying the heritage of the Prophet forward, of course, is a very problematic issue because it is a sectarian issue at the beginning of historical Islam. We have to ask ourselves, how is it that Lady Fatima was sidelined, that she was pushed to the edges? And it seems, even if this is an uncomfortable fact for people, in terms of the attack on Lady Fatima, the physical attack. Now, obviously, as you know, this attack is more detailed in the Shi'i text than in the Sunni text, although the Sunni historians admit, like Tabari, for example, they admit that something happened, something bad happened, even if they don't give the details. Now, apparently, according to the text, this group came to demand the allegiance of Ali at his house, and voices were raised, and there was a threat against the house. And in the house was not just Ali and Fatima, but also the children. Zainab, Hassan and Hussein would have been in the house as well. So there was a physical threat against the house. And Lady Fatima, it seems to me from my reading of the text, Lady Fatima was coming out of the house to challenge this group when the door was attacked, and she was brutally hurt by the door, or even by the person kicking the door in. The details are not always clear, but certainly whoever did that, whoever would attack a woman, and a young, frail woman, because Fatima was quite a frail person. She suffered a great deal, but also the daughter of the Prophet who is pregnant. What human being does that? What human being would ever physically attack a woman? It is hard for me to imagine. So it is a brutal. That period of history is written from a variety of angles, and there are more, unfortunately, there are more Sunni historians writing about that period than there are Shi'i historians. The Shi'i historians are very few, but even the Sunni historians are prepared to admit that there was an action that took place at the house of Ali and Fatima. They weren't necessarily going into detail, but they are willing to admit that something bad happened at the house. Now, I'm thinking especially of Tabari, because the history of Tabari is a very early history. He described the incident at the house, and he goes as far as saying that there was a very strong argument. And he emphasizes that it wasn't just a dispute, it was a very strong dispute. But he doesn't give details about physical attack. Those come in the Shi'i texts. But there is no reason why we should disregard one set of texts in favor of another. All of the texts read together suggest that something terribly bad happened at the house. It's just that some of the texts give us more physical detail than others do, and we have to put the text together and draw our conclusions from all of them. And my conclusion as an historian is that Lady Fatima was physically injured. Whether she was injured by the door being kicked in or by somebody actually kicking her, I'm not sure, but I know that she was physically injured. She suffered a miscarriage of a third son to whom she would have given birth, and she herself died eventually very soon after this, quite possibly aggravated by those injuries. نظر او به عنوان یک کشیش محقق در زمینه نوشته‌های رافائل دومان نیز جالب است. او میگوید برایم نظرات یک کشیش در مورد ظلم اتفاق افتاده اصلاً تعجب آور نیست. It doesn't surprise me that another priest should choose to write about her and highlight some of the issues around her life. And the issues around her life, the issues around Fadak
and her inheritance that was taken away from her. The issues around the attack on the house in which she was beaten and miscarried the son who was in her womb at that time. The fact that she died very soon after that, within months of that. All of this is indeed an unforgivable thing. First of all, because she is a woman and you don't attack a woman. Secondly, because she is a pregnant woman and you certainly don't ever use violence of any sort against a pregnant woman. But most important, because of who she is the only surviving daughter of the Prophet of Islam. برای درک بهتر حضرت فاطمه از پنجره کلیسا به شهر هامبورگ در کشور آلمان می رویم. کلیسای عیسی مسیح آتمارشن. Mein Name ist Sönke Lorberg-Fehring. Ich bin Pastor der Nordkirche hier im Bereich Norddeutschlands, Schleswig-Holstein, Mecklenburg-Vorpommern, Hamburg. Momentan ist mein Arbeitsmittelpunkt der Kontakt mit muslimischen Gemeinden im Raum der Nordkirche. Das heißt, ich bin der Beauftragte für den christlich-muslimischen Dialog. Ich finde, eine der stärksten Erzählungen, die uns über Fatima überliefert, ist die Aussage des Propheten, ich gebe das mal in meinen eigenen Worten wieder, wer Fatima kränkt, kränkt auch mich. Und wer Fatima Schmerzen zufügt, fügt auch mir Schmerzen zu. Und das ist etwas, was ich als Christ sofort unterschreiben kann. Wer ein Teil der Menschheit kränkt, kränkt alle Teile der Menschheit. کشیش زونکه نظرش این است که فاطمه یک حس نهراسیدن از طرف خداست که به تمام خداباوران عطا شده. Gibt mir das Gefühl, dass es in uns Wünsche gibt, die gegen das stehen, was Gott uns immer wieder sagen möchte. Ich habe das Gefühl, in allen Propheten und auch für mich als Christ in Jesus Christus kommt immer wieder Gott, der sagt, habt keine Angst, aber wir haben Angst. Und wir ziehen uns immer wieder Dinge heran und immer wieder brauchen wir neu die Nachricht, habt keine Angst. Ich lese Fatima ein ganz starkes Signal von habt keine Angst, ich, Gott, bin bei euch. Insofern wäre es schön, stärker auf das Angstunterdrückende zu hören und das, was Angst hervorkommen lässt, andere mir Böses wollen, geschützt bist, das finde ich, gibt Fatima eine starke Potenz. Und für mich selber die Fantasie, es gibt mehr zwischen Himmel und Erde, als wir Menschen vermögen. Es gibt auch etwas, was uns schützt über uns selbst hinaus. Und für mich steht Fatima als eine starke Person für dieses Vermögen, dass es mehr gibt zwischen Himmel und Erde, was uns beschützt. اما کلاسی معتقد است قلبش در اختیار یک مادر و دختر است. نیمی از آن فاطمه و نیمی از آن زینب و قلبش را به این دو نفر تقدیم کرده و در این دنیای بحران زده به دنبال الگوهای شجاعت است. From God. And for me, the thing that I love most about Lady Fatima is that she is a personality who is not trapped in one religion. She crosses all the boundaries of religion, all the boundaries of language, all the boundaries of culture, and she stands as a universal model for justice and for the courage to say what has to be said, even if saying what has to be said, speaking the truth, brings pain and brings suffering. She is a model for taking on leadership when leadership becomes unjust. And for a woman to do this is not because she has male virtues. Bravery is not a male virtue, it's a human virtue. She is a human being, but she is a perfect human being who has learned these virtues from her father, from the household of the Prophet, and now exercises them. In that alone, she is a great model and a greatly attractive personality and great valor. Therefore, for modern women, Fatima is a model for many virtues, but I think that in current times where people are struggling and where they have to make daily moral choices, I think that Lady Fatima is an excellent model of virtue and of courage. و در آخر چرا ذهن کلیسا این چنین فاطمه را به خاطر دارد، اما در میان اهالی اسلام به فراموشی و حاشیه کشانده شده؟